Intanetor hóbor ókkol sóiyi né nosóiyi keéngorí buzíba? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán becá becí zoruri mudda loiyóre hotá hoibólla sair. Acá gorí onorá nothaniyoré ahéri foijjonto saibá. Intanet óilde ekkán dhoóñr kutubhánar dóilla, zeçé sekene sekene lak lak noiya hóbor ókkol aiyé. Mogor one ziyán forór yían sóiyi né nosóiyi yían keéngorí buzí faribá? Kiyólla yían hoilé ze honókkiye ze honó dhoilla kontent banaiyóre intanetor mazé sári di fare. Étolla onottú aró húciyar óo foribó, one ziyán soór yían sóiyi dé yían fakka goríbolla. Foila cúruttu misá ar golot hóbor ókkol siná foribó. Honó ekkán noiya istóri dilla aileyó yían hákikotor mazé ekkán elan, yáni edvatais, ótoba ar ekzonor nokol goré dé websait óit fare, ótoba zani fúni dúka dibar kucíc óit fare. Intanetor hóbor ókkol bála ya bura bicí toratori fóli zagói. One hattú ar hontú hóbor ókkol soór hían kiyal rakíba, ar onor hóbor yíanor guijja sóiyi né yíano saibá. Nam ar websait ókkol zaga bozaga sarc di saibá. Yían húciyar táiba dé, intanetor mazé hámicá mocúr manúic ókkolor nokol goré. Ar tarík cek gorí saibá. Honó kessú age sóiyi óil, sóiyi accíl, en óileyo kintu hían ehón sóiyi noóit fare. Boóut maincé hóbor, nizor mocuwara ar edvatais ókkol ekkán hóboror mazé golai de. Ar onottú ínin alok goríbolla bicí cúndor gorí saá foribó. Aró hóborgán hondhila gorí hoór yíano saá foribó. Hóborgán ki asóle hákikot loiyóre taalukat asé né nái, náki yían eéngorí banaiyé dé ki onoré jozbar sáte mon búlai fare fán gorí hoór, yíano onottú buzí fara foribó. Yían onottú hálika gorá noforibó. Onlainor mazé hóbor ekkán sóiyi né nosóiyi hían cek goríbolla software ókkol asé. Onlainot sarc goríbar cómot mazé thaitel yíanor fúañti hoax ótoba fake lofzó lagai dilé hóbor yían sóiyi náki banawoti hían zanai dibó. Fore zehón one intanetor mazé sarc diba, one soódde yían sóiyi né nosóiyi yían fakka goríbolla uottú hoó giyé dé ei jiníc hínnun kiyal goríba. Acá gorí aziyar bídiyo onorálla becá becí faida mon óibo. Bála táikko ar zitar fúañti táikko. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.